Mandai RD block o khopjak Burokha kamini biyalo kwlaijak Tiprasa rokno Tipra Mothani twidulma bai tini chubachu rwjakha. Burokha amchaini khung 35 nukhungo mairung, soyabin, berma, alu, Dettol, sabon akorok chubajakha. Tini o chubamungo manjakha Tipra Mothani adong Lemon Debbarma, Jagdish Debbarma, Apon Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubun adongrok. Hwnkhe tini norok oro tamo khlaina phailaimani? Chwng tini oro lockdown ni bagwi kisa jara masa manwi yang tongnai chini Tiprasa takhuk bukhuk songno kisa mairung rok chubanani phailaimani chini Tipra Mothani wngwi, chini bubagrani torof theke. Chwng tini oro Burakha para phaijak, obo yang Mandai constituency ni under o kwlaio. Burakha phailaijak, chwng tini total prai je mansak 35, 40 family hai mairung rok baknani chwng door to door baklai tongo. Already chengjakha, tabuksa char pasta baklaikha, tei continue cholinai. Hambai. Tini tamo tamo item tong nongni? Chini item o mairung rwkha 5 kg khe, tei berma tongo, soyabin, alu. Amsong tini item. Oh, hambai. Kami khe? Ha? Kami khe? Kamini mung? Bokha. Hwnkhe tamo rok khlai cha nwng? Kono khlaiya. Hwnkhe tamo lockdown bahai khe chai tongkha? Ang to bai tong tongkha. Thasung da nwng nogo? Thasung ya. Sap sap tong. Tongo, ni mami tongo. Khai lama. Norok kwnwi? Oh. Chwng nokno kisa Tipra Motha ni wngwi kisa chamung mairum maikha kisa rwphai jaman ta do. Tangwi tei chai maya rokni bagwi hinwi. Maharaja ni dol bujikha bo? Chini bubagra ni dol bo. Rohormani mairum.